Og et lite ting her som jeg sa. Stitt i leser Salm 119. Tu, djøknum tunne på, hevur gjørt med vísari enn mínir fíggindar. Tu at tei æver tja mer. Ja. Jeg hugsa at her ta i rett les. Skulle ikke være vísari enn mínar fíggindar. Så her må man ordentlig skilja et her. Hevur gjørt med vísari enn mínir fíggindar. Det vil si at Gud hei gjørt David vísan, men hei Gud gjørt hansara fíggindar vísar? Nei. Så du stod av mínar, så hei det vært sånn at hansara fíggindar òsne grunnt av Guds bå, som der ikkje gjør du. Tog Gud bæra gjørt David vísan, og gjøkken til at han var grunnt av hansara bå. Så du hei det stegi hever gjørt med vísari enn mínar fíggindar, så hei Gud gjørt hansara fíggindar vísar, men minne vísar enn David. Men nu det så at Gud hei gjørt David vísan, og han var vísari enn hansara fíggindar. Tog det hever gjørt med vísari enn mínir fíggindar. Altså, David sier, Jøkken tunne på vísari enn mínir fíggindar. David sier ikkje at du gjørst med vísan, og du gjørst med vísari enn du gjør det mínar fíggindar. Du god du ikkje gjørst hansara fíggindar vísar, bæra David. Hatta muneren av mínir og mínar. Og bare et lite ting som at her, heida steg i mínar, så var det feil. Men det var ikkje først King James, ikkje talig for. Men her som muneren sass sjående ikkje i enske King James. Thou through thy commandments hast made me wiser than mine enemies. Wiser hever ikkje i eller ending. Men her skiler du da. Her, du hever ikkje tann sundur skilnain av enskun. Men ratte tøtningen bor sjåvandi ut i allukkavel. Tog at Guds ande lette det opp fyrir til engsttalande leseren at ja, men det stender jo her through thy commandments. Det vil si at David hei grunnt av Guds bå, tog var han våren vísur, tog hei god jøgnen sunne bå, gjørst David vísan. Ikkje hans fíggindar. Men hetta kjem til skjøntar av føreskon, vi til at vi tava mun av mínir og mínar. Amen. Bæra nokkur vers langt fram, her sjøtja vi sværi til det høyla. Og i vers 103 stendur, tøyr narskast som fylgja etter skea, tøyr lengt fra tunne lev. Det vil si at David skriver om sitt forhold til Gud, og han kler om sånne fíggindar atter og atter. Og vi sykja til at tøyr som narskast, tøyr som honom, tøyr som hans fíggindar, tøyr som fylgja etter skea, det vil si at tøyr stunda av skea, tøyr vilja skea han, tøyr lengt fra Guds lev. Ja, men det er som lev så gjerne. Tøyr hava tøyr ongan vísdom. Det som heter Guds lev hava ongan vísdom.